Сибээспит тохтуу-тохтуу кэлэр анын буллаҕына оччото суох баҕайы буолара буолуо, эфир буолара буолуо диэн баар. Хайдах эрэ арахса турар, бара турар, икки төлөпүөнүн боруобалаан көрдүм. Һин биир. Чэ буоллун. Хайдах атанарынан барыаххайын. Биэрим көрөөччү баҕар киирэн көрүөҕэ. Туйаара диэммин Уус Алдантан хаҥарабын. Бэрэ бу дьүһүммүт бодобут хайдаҕый? Уус Алдантан хаҥарабын. Туох мин араас фильтр бөҕөтө баар эбит Маҥхайаара баҕа бөҕө. Ким эрэ киирдэ, привет. Туох хайдах эрэ сибээстээхпит чугасынан интернеппит хайдах эрэ инньэ гынан төһө хайы төһө бириэмэ тиийэр ээ төһө интернет дэбэссэринэн бу билигин бүгүн ровно туох туттум посылка туттум онтукайбытын распаковкалыыр туох туох кэлбитий диэн тема ээ Клавдия привет бүгүн кэллэ Москваттан туох Success Сибиэриябыт продукцията. Дьэ көрүөхпүт. Көрүөхпүт. Интернеппит төһө баарына. Икки устройствоттан холбоно сатаатым даҕаны. Сүгүн саҕан тайаабат. Иннин кэннин биэрбэт диэбит курдук. Аһа, бэрэ хачыгыраччы тыктыйынан арыйабыт. Первая коробка. Академия успех вместе. Ага, Академия успех вместе. Уонна бу манна таһыгар тугу ыыппыттара баар буолар. Радиопротектор антивирус 2, подарок кедровитин уонна подарок кардиовитин диэн кэлбиттэрэ арыйыаххайын эрэ. Наһаа үчүгэй дьи. Биһиэхэ маннык били дэриэбинэҕэ буоларта почтанан кэлэр. Относительно бытаан гынан баран туох урукку урукку компаниябыт киэнинээҕэр баҕас Олох үчүгэй. Олох үчүгэй. Оруккубутун дьэ кэтэһэн манаһан сылдьан эбит продукциябытын таптыырбыт бэт буолан диэбит курдук. Дьэ, кэллэ. Аны манна туохха-туохха туһалыылларын сразу кэпсээн иһиэҕим сөп. Кедровитин бу флагман наш, наших токсин продуктов саамай сөбүлүүрбүт конфетка диэн буолар иһигэр кедр арыыта баар уонна туох дигидрокверцетин диэн тиит мат силиһин утаҕыттан оҥоһуллар антиоксидант диэн бу маннык наһаа үчүгэй амтаннаах Профилактика 700 заболеваний диэн билигин ааҕан иһитиннэриэҕим. Кедровитин туһунан. Кедровитин. 30 штукалаах партнер сыаната 2 тыһыынча, онтон клиент просто покупатель сыаната 3 тыһыынча аҕыс мөһөөх. Так, бу маннык үчүгэй буклет угаллар. Так, Тиит мас силиһин утаҕа диэн ким Чомчоев биһи убаастыыр учуонайбыт ыстатыйатын оттон бара ааҕар билэр буолуохтааххыт. Кедровикин бу буоллаҕына састаабыгар кедровое масло, дигидрокверцетин, При профилактике и реабилитации после болезни, вызванной хамсык, в качестве антиоксиданта. Ити хамсык диэн тылы хаҥарбаппыт аһаҕастык YouTube блокировкалаан кэбиһэр ол иһин. Все показания к применению. Снижает синдром хронической усталости, повышает умственную и физическую работоспособность, энергиялаах буолар эбиппит, Өйбүт-санаабыт өй үлэтэ түргэтиир эбит, повышает защитные силы организма, стимулирует работу иммунной системы, иммунитеппыт бөҕөргүүр, способствует омоложению организма, эдэр буолабыт. насыщая его необходимыми ценными витаминами, макро и микро- и макроэлементами. Благоприятно влияет на кожные покровы. Херебитиэр хоттобут, элиибитиэр хоттобут. Бааска үүккэ наһаа үчүгдүк, ожогка наһаа үчүгдүк көмөлөстө, травмаҕа наһаа үчүгдүк көмөлөстө да. Нормализуя синтез коллагена эластина в коже, является эффективным природным общеукрепляющим средством и антиоксидантом, восстанавливает барьерную функцию мембран, приводит к улучшению мозгового и периферического кровообращения, способствует насыщению органов и тканей кислородом, снижает или устраняет нарушения жирообмена. В состав кедровое масло, дигидрогерцетин высокой степени очистки диэн дигидрогерцетиннэр арахсаллар эбит, ону биһиэнэ саамай высокайдарга киирэр һэп. 96 98 бырыһыан диэн. Так, укрепляет иммунитет, восстанавливает клетки кожи и кишечник. Подтверждено клиническими испытаниями диэн. Бу биһи продукцияларбыт клиническэй тугу ааспыттар, бэрэбиэркэни ааспыттар. Институт онкологии Блохина, Институт микрохирургии глаза Федорова уонна Институт хирургии Вишневского диэн. Аха, уонна одобрены Минздравом России. Все соответствующие сертификаты есть во всех продуктах. Дьэ бу кедровитин туһунан хэп амтана буоллаҕына наһаа үчүгэй олох бile от-мас сымала амтаннаах. Оҕо сылдьан били сымала ыстааччыбыт дьэ ол курдук амтаннаах наһаа үчүгэй киһи төһөнү баҕарар сиэн сөп курдук. Вот кедровитин. Аны буллаҕына бу антихамсык диэн кэлбит. Антихамсык. Бу хоруопкатыттан таһааран көрдөрөбүн иһэр. Бу буоллаҕына, дьэ билигин саамай бу күһүн халлааммыт бүгүн ровно тымныйда дии. Онуттан эмиэ абааһы ыарыыбыт эмиэ сураҕа кэллэ. Онно манна ити буолбут, бу буолбут диэбит курдук кэпсээн-ипсээн бөҕө буолан эрэллэр эмиэ. Итиннэ баппыттар, манан убаппыттар диэн оннукка олох наһаа үчүгэй сөп. Уонна ол эрэ буолбатах. Хас биирдии бородууксуйабытыгар биһиэхэ дигидрогверситин баар. Эффективен при профилактике реабилитации после болезни, вызванной хамсык в качестве антиоксиданта, в качестве дополнительного источника витамина С, цинка, дигидрогверситина, глицирезиновой кислоты, гидроксикоричных кислот, кардиологияҕа тутталлар атеросклероз атеросклероз сосудов, ишемическая болезнь сердца, гипертоническая болезнь, хроническая сердечная недостаточность, неврологияҕа, стеновегетативный синдром различной этиологии в период восстановления после перенесенных заболеваний, операций и травм, радикулопатия, аны отоларингологияҕа тылым тостоору гына острый хронический риносинусит, аденоидит, тонзиллит, фарингит, отит тутталлар. Гастроэнтерологияҕа хронический гастрит, язвенная болезнь желудка и две двенадцатиперстной кишки, хронический гепатит, холецистит, панкреатит, колит, нефрологияҕа Острый хронический пиелонефрит, цистит, дерматологияҕа дерматит, трофические язвы, угревая болезнь, эндокринологияҕа сахарный диабет первого и второго типа, метаболический синдром, хроническая надпочечниковая недостаточность, урологияҕа аденома предстательной железы, хронический простатит, гинекологияҕа Острый и хронический вульвит, кальпит, сердцевит, мастопатия, климактерический период. Пульмонологияҕа острый и хронический бронхит, ОРВИ, хроническая обструктивная болезнь легких, туберкулез даже, офтальмология, конъюнктивит, катаракта, ретинопатия, иммунологияҕа синдром хронической усталости, аллергические состояния. Уопсай аата буллаҕына противовирусный комплекс диэн быковитин антивирус. Бу буоллаҕына бастаан таххан ыскылаакка бастаан атыыга таххан баран ыскылаакка ынырык түгэни бүппүтэ. Аһаа уонна өр баай атыыга таххыбатаҕа. Билигин буллаҕына атыыга баар уонна улучшенная формула 30 штукалаах. Вот. Дальше бардыбыт. Ага. Это мин маны бэйэм эмэ лично бу балары уоссаны мин лично туттубутум маны испитим, маны испиттим, киһи тымныйаары гыннаҕына, ыарыйдаҕына, температуралаатаҕына олох оһуобай. Улахан уолга олох явно туһаммытым, кыра уолга явно без антибиотика диэн олох оһуобай. Эп элбэх оҕолоохтор дьэ наһаа наадалаах анти антихамсык диэн. Аны туох кэлбитий? Так, Декавитин радиопротектор диэн кэлбит. Радиопротектор буоллаҕына спектра эмиэ наһаа улахан. Мин манна эмиэ оттон бэйэм эмиэ оттон мээнэ кэпсээбэт биир интэриэһинэй баар результаттаахпын ыраастаныыга. Һэп Уонна билигин ааҕан иһитиннэриэҕим, бу эмиэ барыбытыгар наадалаах наһаа күүстээх туох антиоксидант. Бу маны буллаан хассын үс чаастан видеочат ыытабын туохха АУФ Якутия диэн телеграм-каналга ол именно дьэ бу туһунан кэпсиэҕим уонна бу маны туһаммыт дьоннор бэйэлэрэ илэ видеочатка холбононнор кэпсиэхтэрэ. Сөп, дьэрэ радиопротектор диэни ааҕабыт. Оттон бу манна хайдах научнайдык суруйалларынан быраастар диэбит курдукта өйдүүр тылларынан ааҕабын. Ото биһи буоллаҕына боростуой дьоннор иһиттэхпитинэ туох эрэ курдук гынан баран оттон хайдах баарынан биһи быраас иин буолбатах дьоннор бэлэм баара ааҕар буоллахпыт Так, дигидрогверцетин ити состава һэп. Эмиэ хамсык кэнниттэн в качестве реабилитации, профилактики, лучевой терапии в качестве симптоматического средства диэн кардиологияҕа туттар. Эмиэ атеросклероз сосудов, ишемическая болезнь сердца, гипертоническая болезнь, хроническая сердечная недостаточность, неврологияҕа Астеновегетативный синдром различной этиологии в период восстановления после перенесенных заболеваний, операций и травм, радикулопатия, оториноларингология, короче, мурун кулгаах острый хронический риносинусит, аденоидит, тонзиллит, фарингит, отит. Манна буоллаҕына гайморитка наһаа туһаммыттар итини. Сөп, гастроэнтерология, хронический гастрит, язвенная болезнь желудка и двенадцатиперстной кишки, хронический гепатит, холецистит, панкреатит, колит. Ити эмиэ туох курдук мааҕын аахпытым курдук нефрология, острый и хронический пиелонефрит, цистит, дерматология, дерматит, трофические язвы, угревая болезнь, Эндокринология, сахарный диабет первого и второго типа, метаболический синдром, хроническая надпочечниковая недостаточность, урологияҕа эмиэ тутталлар, гинекологияҕа эмиэ тутталлар, манна эбиискэлэспит гинекологияҕа климакска тутталлар. Пульмонология, острый хронический бронхит, ОРВИ, хроническая обструктивная болезнь легких, туберкулез, офтальмология, конъюнктивит, катаракта, ретинопатия, иммунология, синдром хронической усталости, аллергические состояния, уонна самое-самое главное сопровождение при химии и лучевой терапии в качестве симптоматического средства диэн. Бу маны буллаҕына ити бары радиацияны даҕаны оннооҕор хайыыр ыраастыыр, таһаарар бу төлөпүөн, бу компьютер киһи барыта билигин аныгы киһи дии ити арааһынай краска токсиннара, оннуктара, манныктара ити ацетон эҥин диэбит курдук ити инни химия химияны кытта холобура ыкса үлэлиир дьоннорго наһаа наадалаах. Ол аата булаана барыбытыгар наадалаах буоллаҕа дии. Куоракка олорор били куһаҕан гааһынан тыынар дьоннорго микроволновкабыт, оннукпут, манныкпыт арааһынай гаджеттарбыт туохтарын араастырга бу радиопротектор. Сөп. Дальше бардыбыт. Кардиовитин дьэ мин хаамай эмиэ биир тапталлаах продукциям. Манна миэнэ результаттаахпын били күүскэ баҕайы маннык сүрэҕин тэптэҕинэ наһаа үчүгэйдик уоскутан кэбиһэр уонна мин бэйэм наһаа бэккэ диэн билэбин манна истэхпинэ олох охсуллубут от курдук олох утуйан хаалан түргэн баайдык хыттым да утуйабын диэбит курдук кардиовитин эп уонна бу продукциялар миэхэ чуолаан анемияҕа туһалаатылар диэхпин баҕарабын тоҕо дьиэтэр буоллаҕына урут оттон клеточнай аһылыгы иһин сии сырыттаҕым диэ эмиэ атыны бу иннинээҕини гынан баран мин анемия үчүгэй анемиян үчүгэй буолбут диэни вообще оҕо эрдэхпиттэн истибэтэх тылларым кыра эрдэхпиттэн анемия миэхэ даар турааччы постоянно олох били кытта кырдьыбыт ыарыым диэбит курдук да анемиян үчүгэй диэни вообще хаһан даҕаны истээччим суох оннооҕор ыйыйдаан балыһаҕа ыһыппыт кэмнээхпин били тымырга эн туох куталлар этэ хаан оннугар туох дииллэр цитоплазма дииллэр туох дииллэр баҕар сыыһа ааттыырым буолуо оннук иин кутталлар этэ хаан бырааһа игин наблюдениетыгар ылбыттаах игин чэ короче оннук иин период буола сылдьыбыта эдэр эрдэхпинэ диэбит курдук ол иһин буоллаҕына аны буоллаҕына анемия хас араас сүүс ыарыыга тэбэрдии ол иһин буоллаҕына диспансер баран бараммын анемияны үчүгэй эбит диэбиттэрин наһаа соһуйдум вообще күнчэ хаһан да оннугу истээччим суох анемия нормальный эбит диэн оттон өссө хаттаан өссө туттарбыт киһи диэн баҕарабын гынан баран оттон туһалаатаҕа дии уонна хаанын убаҕас эбит диэбиттэрэ вот дьон билигин барыта хаана хойдубут аатырар дии мин буоллаҕына оттон эмиэ наһаа оттон ол сүүрбэлээн киһи буотах булаам дьэ холобура дии скоро мне 50 иин да анан буллаҕына убаҕас хааннаахпын истэн мин эмиэ үөрбүтүм вот онон бу продукциялар көмөлөрө дии саныыбын кардиовитиммыт туһунан дьааҕыаххайын эрэ Кардиовитин манна састаабыгар уопсай аата туох диэн профилактика сердечно-сосудистых заболеваний диэн сердечно-сосудистые заболевания буоллаҕына статистика быһыытынан аан дойдуга саамай били дьон өлүүтүгэр бастакы турар дии ыарыыбыт. Сөп. Экстракт плодов ацерола ацерола вишня диэн били үүнээйи ол экстракт бар ол витамин С уонна дигидрокверцетин. Эмиэ туох хамсык профилактиката эмиэ уонна буоллаҕына реабилитацията уонна буоллаҕына бу маны кардиовитины именно бу маны кытта тэҥҥэ иһин диэн радиопротекторы кытта тэҥҥэ иһин диэн суруйаллар эбит. Все показания к применению, разжижая кровь и укрепляя стенки сосудов, тымырбыт. Препарат предупреждает тромбообразование и снижает риск развития инсульта. Рекомендуется применять в составе комплексной терапии заболеваний сердца сосудов, ишемической болезни, гипертонии, атеросклероза, инсульта в период восстановления после перенесенного инфаркта миокарда, при недостатке биофлавоноидов, витамина С во время реабилитации после тяжелых болезней для укрепления слабого иммунитета с целью профилактики сезонных вирусных инфекционных заболеваний, чтобы повысить умственную физическую работоспособность. Бу маны өссө Кардиовитины биһиги президеммыт Андрей Артурович Шаура өссө онкаларга эмиэ обязательно надо диэбитэ. Вот, биир трениҥҥэ никтиэбитэ. Так, биир коробка бүттэ. Аны буллааны бу продукциялары обязательно ыстаан иһиэххэ наада. Ыйыстан кэбиһэн буолбакка, ыстаан иһиэххэ наада. Это очень важно. Өссө уонна сылаас уу. Сылаас, ыраас ууну ол обязательно иһиэхтээхпит. Саамай-саамай сүрүн эмпит өссө ыраас, сылаас уу. Примерно 1,5 литра, 2 литра да күҥҥэ. Уонна били хатаан эмиэ иһиэххэ наада кыра-кыралаан. Эмискэ били элбэх баайны 2 литрэн иһиэхтээхпин диэн баран сразу 2 литрэн игин испэккин. Оннукка холобура бүөрүн нагрузкаланар игин диэбит курдук. Уонна буоллаҕына. Туһата суох сөп. Онтон уонна була тыбыс-тымныыны истэххинэ эмиэ, иппитиини истэххинэ эмиэ, ол иһин буоллаҕына ортотунан буолуохтаах. Оттон в идеале ыаммыт үүт курдук туохтаах буолуохтаах, кыраадыстаах буолуохтаах в идеале. Вот. Оннук. Иккис коробкабытын арыйабыт. Иккис коробкабытыгар туох кэлбитин көрүөхпүт. Папабыт хаамар сиимэр күүстээхтик. Эмиэ инник кэлбит буоллах. Скоротковытыгар. Мантыгайбын атыылыаҕым. Атыылыахпын баҕарбатаҕым даҕаны билигин ити срочно эмискэ хаччы наада буолан хаалла. Срочный выезд буолар буолла. Туох Самараҕа бу биһиги саҥа продукциябыт Success Day, Success Night диэн продукциябыт Самараҕа оҥоһуллар. Заводка, ол заводка дьэ экскурсиялаах тренинг буолар дьонно бараары билет ылан кэбистим. Олох незапланированный поездка буолла, инньэ гынан мулаатты бэйэҕит билээччи, холобура билигин школьный базарбыт, туохпут, студеннар кэлиилэрэ барыылара, инньэ гынан буоллаҕына оттон тугум финансовый балаһыанньам боростуой соҕус, ону буоллаҕына мантыкайдарбын оттон атыылааммын быыһаныам диэбит курдук да. Онон буоллаҕына атыылыыбын. Атыылаһааччылар биллээрин диэххэ. Так, эмиэ итинник хастаах кэлбит эбит. Кедровитин, Дыковитин антихамсык кэлбит, радиопротектор кэлбит. Тапталлаах продукцияларым. Радиопротектор өссө биир кэлбит уонна кардиовитин кэлбит. Ону кытта ити үчүгэй баайдык маннык буклет уган ыыталлар. Туохпутун кытта, посылкабытын кытта. Хас биирдии посылкаҕа биирдии баар буолар уонна өссө заказтаатахха эмиэ ыыталлар. Биир штуката 25 сокуобай. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй олох. Наһаа үчүгэй барыта маннык коробкалаах кэлэр, маннык QR-код баар бу туохха обучение, магазин диэн да. Наһаа олох били высший класс пилотаж диэбит курдук да. Өссө манна почтальон холобура миэхэ манна дьиэбэр аҕалан биэрэр диэн этэ. Ону билигин ити соҕотох буолан напарницата туохха уоппускаҕа барбыт буолан ол почтаттан ылабыт, а так кыһын дьиэбэр аҕалан биэрэллэр этэ наһаа үчүгэйдик. Наһаа үчүгэй да первый класс диэн туохтаах. Оннук. Итинник кэпсээннээхпин распаковка чек оҥордубут ити аата. Уонна буоллаҕына итинник сонуннардаахпыт, хамаанданан эмиэ онно бараары сылдьабыт. Уопсайынан бу август ыйга бөҕөнү үлэтибит. Куоракка, Дьокуускай куоракка икки улахан презентация оҥордубут. Онно бу Success Day диэн продукциябытын дьэ Самара курдук сиртэн аҕалтараммыт Николай Турышевпыт менеджербит көмөлөһөн туох ыытта, продукциятын ыытта, ону ыламмыт дьэ боруобалаатыбыт уонна Бүлүү улууһугар ыыппытым. Бүлүүгэ эмиэ улахан биир үчүгэй презентация оҥордулар, хассын эмиэ оҥороору сылдьаллар. Аны буоллаҕына ким Горнайга өйүүн буолар, Горнайга дьэ бу киһи тугура хабыстымыйанан хоруйар. Горнайга, Мытаахха музей галерея диэн баар, ол онно буолаары турар эмиэ бу туохтаах дегустациялаах. Аны буоллаҕына Үөһээ Бүлүүгэ буолаары турар ахсыс чыыһылаҕа. Ахсыс чыыһылаҕа онно туохха буолар гимназияҕа. Аһаа, гимназияҕа уонна Тааттаҕа буолаары турар Ытык Күөлгэ. Ытык Күөлгэ оттон чыыһылата пока биллибэт гынан баран ити эмиэ ону сиэн чыыһылалар диэки буолуохтаах. Вот онон буоллаҕына үлэ-хамнас барар. Аны ол кэнниттэн где-то октябрьга игин улахан презентациялары эмиэ куоракка оҥоруохпут. Сентябрьга, октябрьга, ноябрьга суол турдаҕына эмиэ оҥоруохпут. Аны туран хас субуота аайы видеочат диэн ыытабыт туохха Ауф Якутии диэн телеграм группалаахпыт, чаттаахпыт. Ол онно хас субуота аайы үс чаастан бу продукцияларбыт тустарынан, үлэбит-хамнаспыт туһунан билиһиннэрэбит. Онно хассын ити эппитим курдук бу радиопротекторы туһаммыт дьоннор киирэннэр кэпсиэхтэрэ. Радиопротекторы бу. Онон булаҕына онно холбоноорун уонна оттон бу биһи продукцияларбыт натуральнайдар, туох даҕаны били побочнай иҥин охсуута суохтар, дьон бөҕөтө туһанна, 9 ый тохору диэбиккэ диэриһэр. Биһи буоллаҕына маны бу продукциялары саха эригэр декабрга Саҥа дьыл иннинэ аҕалбыппыт. Бу Саҥа дьыл иннинэ Иркутскайтан аҕалбыппыт уонна онтон ылата дьэ араана үчүгэй результат бөҕөтө баар. Һэп, онньо гынан ол холобура киһи кыбыстыбакка дьоҥҥо кэпсиир, ипсиир, тарҕатар, олох били хас биирдии ыалга бу биһи продукцияларбыт баар буолуохтарын наада. Ити кедровитин баҕас олох хас биирдии ыалга постоянно баар буолуон наада. Ити антихамсык постоянно баар буолуон наада да. Уонна били дьонно били эмп курдук саныыллар һэп ол иһин буолан түһэр иһэбитий игин дииллэр ону отут Киһи доруобай буолар буоларын туһугар кыһаллар буоллаҕына, били аскын-үөлгүн көрүнүөххүн наада буоллаҕа дьэ ону биһиэнэ булааны бу аһылык диэн буолар. Ол иһин киһи идеали күҥҥэ үстэ, түөртэ олох сөпкө аһыахтаах буоллаҕа дии. Биһи буоллаҕына бу бурдугу, саахары лабыйа сии олорор дьоннор хортуосканы да аанньа буолбут үһү да доруобуйабыт. Ол иһин буоллаҕына олох тохтоло суох сиэххэ наада. Инньэ диэн уонна сыаната наһаа чэпчэки, партнер буолбут киһи олох букатын чэпчэки сыанаҕалар күҥҥэ хас буоларый? Аҕыйах сокуобай буолар күҥҥэ холобура остолобуойга аһыыр аһыыр хаччыгынааҕар чэп-чэпчэки буолар. Уонна туһата сыттаҕа дии. Аны буоллаҕына научнай статья бөҕөлөрдөөх, научнай журналлардаах уонна Нобелевскай премия лауреаттарын үлэлэригэр олоҕурар. Бу 1936 37 ду сыллаахтан холоро үөрэтиллибит ити гидрокверцетин итиннэ баар саамай сүрүн састааппыт диэтибит Аһа, уонна буоллаҕына учуонай бөҕөтө үлэлэспит, Нонна Тюкавкина диэн Иркутскайга эмиэ бу дигидрэгибиститин били туоҕун үөрэтэн кини үлэлэригэр олоҕурар бу аһылыкпыт уонна тарааһынай туох бөҕөтө баар. Өссө ону кытта Success Day диэн продукциябыта Эл-аргинин эбиллэр, ол буоллаҕына эл-аргинин буоллаҕына эмиэ Нобелевскай бириэмийэ лауреатын үлэтигэр олоҕурбут продукция эмиэ кэлээри турар ити Success Day диэммит ол Самараҕа бардахпытына дьэ атыылаһан аҕалыахтаахпыт манна аҕаламмыт эмиэ тарҕатыахпыт биһини кытта билсээрин көрсөөрүн Самараҕа даже сакаастыаххытын сөп диэн оттон биллэн турар таһаҕастааһыныгар иһин биир туох эбиллэр багажка ону иэн холобура суоттаан хайаан бары кыттыһан улахан биир багаж иэн аҕалан тарҕатыахпытын сөп буоллаҕа дии манна оннук үлэ-хамнас олох күөстүү оргуйар диэн онно бу биһи Success Together диэн проекпыт Олох били буруолуу сылдьар. Даже маннык сайтта үлэҕэ даҕаны киирэ илик сөп. Ол иһин буоллаҕына эһи билигин холор биһиэхэ интириэһиргээбит дьоннор регистрацияланаҥҥыт, бэйэҕит буор босхо интернет маҕаһыынынан хаалаҕыт уонна бу бородууксуйалары дьэ чэпчэки сыанаҕа олох бэйэҕит баҕарбыккытынан хакаастыы олорор буолаҕыт. Хакаастаан бараҥҥыт дьоҥҥо атыылыаххытын да сөп. Бэйэҕит реферальнай ссылкаҕытынан тарҕатаҥҥыт эмиэ дьоҥҥо туһалыаххытын сөп дии. Холобура, дьоннор иһэн ныгытынан эмиэ интернет маҕаһыыннананнар эмиэ маннык сакаас оҥордохторуна эһиэхэ бонустар кэлэн түһэллэр. Ол курдук систиэмэнэн холобура үлэлии-хамсыы олоробут биһиги. Ол сайтпыт оттон наһаа кэтэһэбит, үлэлиирэ чугаһаата. Туохха? Где-то октябрь бүтэһигэр игин үлэлиири Володя саныыбын мин хайдах эрэ октябрьга дуу, октябрь бүтэһигэр дуу үлэлиэхтээх дии саныыбын. Тоҕо дьиэтэр буоллаҕына оннук сорох садьык олох кэлэ турар. Аһаа уонна туохха декабрьга быһылаах декабрьга маннык намёктаан этэллэр аһаа декабрьга Байкалга Саҥа дьыл иннинэ эмиэ новогодний туох гала ужин буолар баал буолар ол онно эмиэ барыахпыт хамаанданан. Онон олох оҥосто сылдьын, тэринэ сылдьын, былааннана сылдьын. Ити ити тэрээһиннэр холобура биһи үлэбититтэн иһин мэһэйдэтэбит иһин дииллэр дьоннор. Ити тэрээһиннэр буоллаҕына туохха буолаллара. Пятница, суббота, воскресенье буолааччылар. Бу нэдиэлэ ортотугар иһин буолбатах. Ону холобура пятницаҕа үлэҕитин холбуттараҕыт, иһин дьиэ курдук ити итинник схеманан дьоннор иһин баран кэлээччилэр. Аһа биэс күҥҥэ, түөрт күҥҥэ, үс күҥҥэ ин диэбит курдук баран кэлээччилэр. Онон буллаҕына олох биһигинниин бииргэ буолуон бу биһи академиябыт барыта буор босхо бэриллэр бу хас биирдии боростуой киһи биһигини кытта холобура Бу биһиги курдук боростуой холобура мин дэриэбинэҕэ олорор буоллаҕым дии уонна туох даҕаны холобура без вложений, без финансовых вложений, без риска да хаччым үтүө суох үтэр маннык туоҕа суох манна куттала суох чиэбит курдук без финансовых вложений, без риска, без помещения, без геморроя диэххэ да киһи маны бизнес оҥостор. Знаешь, барыта онлайн үлэлиир, система обучения в подарок, эйигин холобура наставниктарын үөһэ тардаллар, командан алларааттан үтэр диэбит курдук онон буоллаҕына син биир ситиһиилээх буолаҕын. Ты, конечно, үрэҕэлдьээбэккэ үлэлиэххэ наада, болҕомтоҕун ылар, аха, уонна туох туох даҕаны мээнэ босхо кэлбэт. Холобура, ол мээнэ эстэн хаалар пирамида, оннук маннык лохотрон, ити сөбүлээн туттар тылгыт баар дии пирамида. Эй, пирамида эбитиин диэбит курдук билэҕимсийэр дьоннор бааллар. Оннук иин буолбатах. Конечно, маннык устуоҕа Схемата барыта оннук курдук гынан баран холобура Валберес маҕаһыыныгар сакаас оҥороҕут дии син биир ол курдук бэйэҕит интернет маҕаһыыннаах буолаҕыт, кабинеттаах буолаҕыт, сакаастыыгыт, реферальнай ссылкалаах буолаҕыт, ону дьоҥҥо тарҕатаҕыт, рекламалыыгыт, за реклама эһиэхэ төһө элбэҕи рекламалааҥҥыт, төһө элбэх киһини киллэрэҥҥит, иһэн-ныгытыгар төһө элбэх структура сакаас оҥорор, эһиэхэ оччонон холобура харчы кэлэн түһэр. Кими даҕаны уорбаккын, талаабаккын диэбит курдук. Наоборот, бачча үчүгэй туһалаах продукциялары тарҕаатаҕын. Наһаа үчүгэй батта. Өссө кэпсээбэккэ олорор эппин дии. Т-98 диэн бу мощная защита организма уонна именно онкологияҕа туох таххаары турар. Эмиэ бу маннык продукция таххаары турар. Ону таһынан масло черного тмина тахсаары турар. С дигидрокверцетином ынырыччы уонна CBD масло диэн эмиэ таххаары турар. Ону таһынан рыбий жирдаахпыт омега плюс манна көрдөрбөтүм дьэ аха ону таһынан неонулин диэн баар ону таһынан инулин диэн баар искэ-үөскэ проблемалаахтарга саахардаахтарга чэ уопсайынан олох перспективата наһаа киэҥ. Бу билигин пока аҕыс продукцияны илиибитигэр тутан олоробут. Өссө ол сентябрьга онус уон биир тохсус онус Success Day, Success Night тутан хайыахпыт. Онно өссө былааммытыгар туох баар топливо киириэҕэ, топливоны экономиялыыр средство киириэҕэ, косметологияҕа арыы киириэҕэ уонна дьиэни-уоту сууйар-тарыыр бу таҥаһы-сабы сууйар-тарыыр биир сириэстибэ баар буолар барытыгар туттуллар били туох амвей киэнин курдук лок диэн баарбыт да ол оннук образно киириэхтээх эмиэ тукка натуральнай барыта олох хаҥардыллан диэбит курдук да ону таһынан. инвестициябыт киириэхтээх. Инвестиция диэн буоллаҕына быһааран эттэхпинэ, билигин холобура аан дойду барыта туохха көһөн эрэр дии электроннай хаччыга, электроннай ити ким дииллэрий криптовалюта сыыһаттаатым дуу. Аа итинник итинник хаччыга билигин оттон аан дойду барыта көһөн көһөн эрэр дии сокуон сокуонунан Һээп, ол иһин булааны биһиги эмиэ онтон хаалсыбаппыт. Холобура, бу манна үлэлээбит харчыбытын кыра-кыралаан онно эмиэ инвестиция курдук эмиэ туттуохпутун сөп. Бэйэҕит бэйэбит баҕарар буоллахпытына. Ол онно эмиэ үөрэтиэхтэрэ. Холобура да, наһаа үчүгэй биһиэхэ бу тыаҕа олорор дьоҥҥо таах били дьиэҕэ үлэтэ-хамнаһа суох олорор дьоҥҥо наһаа үчүгэй кыах биэрэр бу академия. Уонна Осин академия биэрэрэ элбэх, ону бүгүн олох бартан кэпсээтэхпинэ бүппэппин диэбит курдук Киев Осина олоҕун уларытаары гыннаҕын, бэйэтэ уларыйан баҕарар буоллаҕына, ситиһиилээх дьону кытта алтыһыахтаах, окружениеҕын уларытыахтааххын дьи. Ону бу миэхэ холобура оннук возможность суох буоллаҕа дии дэриэбинэҕэ олорор киһиэхэ да Холобура, дьэ ол дьиэбин-уоппун быраҕан ханна эрэ олох дьэ ол кимнээҕэр кытта алтыһа диэбит курдук быраҕан хаалыахпын сөп гынан баран оннук сатаммат буоллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына онлайн, холобура бу ситиһиилээх дьону кытта доруобай, ситиһиилээх дьону кытта алтыһарым миэхэ наһаа удобный. Холобура, биир бэйэбэр Академия успех вместе барыта онлайн буоллаҕа дии. Үөрэҕин босхолоҕун эмиэ наһаа үчүгэй доллары миллионердар эйигин буор босхо үөрэтэллэр күннэтэ кинилэр кинилэри кытта маннык тэбис-тэҥҥэ алтыһа сылдьарын сылдьаҕын үчүгэй баҕайы уонна манна буллаҕына теория эрэ буолбатах манна практика манна холобура эн үлэҕин Оҥордоххуна, ол аата хамсааһыннары, действиелары оҥордоххуна биирдэ туохха тахсаҕын буллаҕа дии, холобура, таһымҥа тахсаҕын буллаҕа дии. Ону дьэ олох сыыһа-халты оҥоро-оҥороҕун бара тураҕын, бара тураҕын диэбит курдук, аһаа, манна холобура, дьээн сыыһа гынным, оннук гынным, маннык гынным, инник буолуохтаах, маннык буолуохтаах эйин диэн холобура, бэйэҥ тиэмпэҕинэн бараҕын. Мин ону сөбүлүүбүн холобура да ким эрэ түргэн баайдык барыаҕа да холобура уопуттаах ситивиктар игин түргэн баайдык бараллар. Онтон булаана холобура мин буллааны бу хаһыс сылым буолла бытааммын гынан баран баарбын наһаа сөбүлүүбүн. Син биир ситиэҕим, син биир хатыаҕым, син биир кыайыаҕым диэн. Аны буллаҕына туохтара үчүгэй баҕайы холобура политиката диэбит курдук доруобуйаны холобура пропагандалыыр буоллахпыт холобура манна биһи туох даҕаны куһаҕаны оҥорбоппут наоборот дьоннорго доруобуйаны аҕалар бу натуральнай астары пропагандалыыбыт уонна ол маны сиэтим даҕаны доруобай буолабын диэн буолбатах манна сөптөөх аһылыгы эмиэ холобура пропагандалыыр физкультураны эмиэ пропагандалыыр Остин здоровый образ жизни пропагандалыыр, өй-санаа даҕаны ыраас буоларыгар пропагандалыыр, били ис туруккунан күүстээх буоларга даҕаны үөрэтэр, үөрэнэҕин, олох бэйэн эккинэн-хааҥҥынан бүтүннүү аһарынаҕын диэбит курдук. Ол иһин наһаа үчүгэй. Ээ уонна буллаҕына мин тугу туохтаабаппын холобура да дьону ыгарбын иин сөбүлээбэппин бэйэлэрэ баҕараннар регистрацияланаллар уонна бэйэлэрэ баҕаралларынан бэйэлэрин тиэмпэлэринэн холобура үлэлииллэр да дьэ хайаатар даҕаны оннук сакаастаан диэн оннук олох ый аайы сакаас оҥоруохтааххын иин дии мин хаһан даҕаны оннук дьону гыммаппын тоҕо диэтэр миигин оннук гыннахтарына мин сөбүлээбэппин эмиэ Бэйэм баҕарар буллахпына гынабын, суох да суох диэбит курдук. Аһаа холобура туох били дьоннор онтон куттаналлар. Дьэ бат киириэхпит, регистрацияланыахпыт, ол кэнниттэн дьэ миигин сорбун сордоохторо дьиэм курдук. Аһа, онтукиин гыммаппын холобура Просто рекомендую диэбит курдукта система просто рекомендациялыыр, ону мин эмиэ эһиэхэ рекомендациялыыбын. Онуттан оҥорор буоллаххытына оҥороҕут, суох да суох, ол бэйэҕит түүлээх холбукаҕыт быһаарыныыта буолар. Вот, оннук. Оттон маннык үлэлээбитим уже алтыс сылыгар барда. Ынырык страшный срок. Биэс толору сыл буолла. Буоллаҕа дьэ. Уонна ол аата алта сылбар бардым. Онон оттон туох эрэ баар буолан сылдьар буоллаҕым дии табаарыстар. Туох эрэ баар буолан. Билигин, конечно, олох бile аһаҕастык кырдьыкпынан эттэхпинэ, ол сайт үлэлии илик буолан, холобура мин пенсиям да суох, основной бюджетнай үлэм да суох буоллаҕа дии, ол иһин сайт үлэлии илик буолан финансы өттүнэн ити мааҕын эппитим курдук эмиэ ыктардым. Гынан баран Зато, блин, сайт үлэлээтэҕинэ олох предвкушение сылдьабын уонна бу холобура хаарга хаампытым, сииргэ сиэрбитим таах хаалыа суоҕа, хаалбат, ону оттон чуолкай билэн олоробун, ол иһин оттон астына, дуоһуйа, дьоҥҥо көмөлөһө сылдьабын. Ээ, туох диэбиккэ диэри, Самара диэбиккэ диэри, эмискэ ол Самараҕа барар буолан хааламмын хаччыга ыктараммын диэтим да, мантыйдарбын атыылыам. Ону таһынан буллаҕына урукку урукку идэбин сөргүтэргэ сананаммын остуол ыытар ыытыах оттон остуол ыытыаҕым, остуоллары ыытыам этэ. Баҕалаах дьон баар буоллаххытына, ким эрэ юбилейа, то сыбаайбаҕа эдэрдэр наһаа маннык биһи аастаах, мин курдук аастаахтарын наһаа хайаабаттара буолуо. Те юбилейдери, малааһыннары, эгин дьиэ курдук итинник холобура семейнэй бырааһынньыктары эгин ыытабын, ыытааччыбын этэ урут онтукайбын сөргүтэммин дьэ бу билигин Оннукка түһүнээри сылдьабын. Онон буоллаҕына, били бюджетный вариант тамады кимиэхэ нааданый? Биллээрин, көстөөрүн, суруйаарын, кимиэхэ эрэ баҕар этээрин. Хороҕор маннык буолааччыбыт да били били туох наһаа звезда тамадаалар сыаналара наһаа ыарахан буолар уонна быдьаһык буолаллар эбэтэр тамада били сөбүлэһэн баран аккаастаан кэбиһэр игин диэбит кытта эбэтэр били скромнай ханнык эрэ туох эрэ боростуой били кыра семейнэй иин бырааһынньыктары холобура ыытыахпын сөп улаадьаханнара ол звезда тамадаалар холобура туох дэриэбинэ аайы тарҕаспаттар иһин биир иһин биир тиийбэттэр булааччы ол баҕар улахан кырдьык рестораннарга ону манна куоракка иһин буолуон сөп онтон бу маннык бэйэбит курдук оттон боростуой дэриэбинэҕэ иин бырааһынньыктар иһин буолааччылар бээ ол оннукка иһин холобура үлэлэһиэхпин сөп диэммин этэбин Вот. Онтон сыанатын, тугун, усулуобуйатын игин диэбит курдук оттон лично кэпсэттэхпитинэ быһаарсыахпыт. Вот, ынырык смелайдык эттим дии. Тэтинник быхаттан тахсыы диэн буолар. Вот, Самара диэн куорат олох били түүрбэт да баттатан көрбөккө дьэритим хайдах куорат эбит буолар хораҕа үчүгэй баҕайы били ырыаҕа ылланар Самара городок диэбит курдук Ол эрэ, ол эрэ понятиелаахпын уонна туох ханан баарын да билбэппин. Через Новосибирск көтөбүт. Аха. 16 сентябрьга уже көтөбүт. Оттон миэхэ төһүү күүс буолбут эдьиийбэр Гуляҕа махтанабын. Уонна Изабелла Кондаковаҕа махтанабын. Изабелла билиэт ылан биэрэн туох курдук көмөлөһөөн дии эмиэ барыта через онлайн үчүгэй баайдык барыта тып-тап табыллан хаалла билиэт ылыым ону кытта партнердарым бассан эрэллэр Сардаана бассан эрэр Петрова куораттан олох просто была бүгүн эмиэ наһаа үчүгэй дьоһунун истэммин олох дьоллоно аайаларым ону таһынан ол Бүлүүттэн Бүлүү Бүлүү кыргыттара вообще олох сразу барабыт диэннэр билиэттэрин ылбыттара броньнаабыттара, хайаабыттара. Чэ, короче, мин бастаан паникалаабытым. Ээ, чэ, иэс киирэ-киирэ барбат небилиин диэбит курдук. Иэс киирдэхпинэ олох хайдах эрэ ресурсам, энергиям түһэн хаалар иин диэбит курдук. Онон манан куорданаммын барамаары гыммытым. Онтон бар, ай, дьонум булан мин барабын, кини барар үһү, кини барар үһү, ваа, иин диэбит курдук. Хайдах оннук хаалан хаалыахпыный дии, иэдээн баҕайы хааллахпын олох хатаммат курдук. Аһаа, команда туһугар, дьонум туһугар барабын булаанньабын оттон ол чаас куораты көрүөм дии наһаа үчүгэй. Эрдэ тиийэбит уон ахсыс чыһылаҕа неделя буолабыт короче эрдэ тиийэммит дьэ экскурсиялыам хайыам Устинан минник мээнэ сылдьарбын сөбүлээбэппин хайаатар даҕаны то музей дуу туох дуу ин көрөрбүн наһаа сөбүлүүбүн туохтарыгар ин киирэ сылдьарбын наһаа сөбүлүүбүн Таҥара дьиэлэригэр игин церковтарга игин киирэрбин сөбүлүүбүн, киирэн көрөн тахсааччыбын. Усунан экскурсия по городу гин сылдьарбын сөбүлүүбүн, таах мээнэ сатааччым суох. Оннооҕор Иркутскайга Иркутск диэн боппоростуой куорат, былыргы сэбиэскэй куорат, онно киһи көрөрө туох да суох иһин дьиэлэр. На самом деле Иркутскай наһаа былыргы куорат, ол иһин былаана историята наһаа баай. Ол иһин Иркутскайга оннооҕор киһи хайыыр экскурсиялыыр гидтаах эҥин экскурсиялар наһаа сөбүлүүбүт. Новосибирскай куоракка эмиэ транзитный куорат курдук дии Новосибирск таах били кэлэн хонон бараҕын индия курдук эбэтэр былааны били наар эпэрээссийэҕэ барааччылар туохха барааччылар уонна студеннар иинэр сылдьар куораттарын курдук на самом деле эмиэ наһаа былыргы куорат уонна буоллаҕына Россия атыы эргиэн историята тирэҕэ буолбут куорат Новосибирск инньэ гынан буоллаҕына Новосибирскайга тиийэн бараммыт эмиэ бириэмэбит кылгаһынан дьиэбит курдук за два часа экскурсия баар этэ интернетте хаһан булаҕын онно джибынан кэлэн ылан бараллар уонна гидтаах буолаҕын уонна түүн бараҕын киэһэ влюбиться в Новосибирск за два часа диэн экскурсия баар ол Онно эмиэ дьыппыы наһаа үчүгэй холобура икки чаас иһигэр били основной улахан туохтарын көрөн кэбиһэҕин уонна чөй баатык барытын кэпсииллэр основной били туох саамай сүрүн историятын тугун ону киһи туоҕа холобура кэҥиир диэбит курдук кругозора да кэҥиир көрөрүн да кэҥиир уонунан ол куораты олох уже атын хараххынан көрөр буолаҕын Итинник сылдьарбын сөбүлүүбүн. Сини мээнэ сылдьарбын сөбүлээбэппин. Холобура, муора кытыытыгар тиийэн бараннар дьоннор сыталлар бытта аһыы-аһыы, фрукта сии-сии иһин сыталлар бытта мин оннук гынарбын сөбүлээбэппин. Хайаатар даҕаны олох баран тугу эрэ көрүөхпүн наада, кими эрэ истиэхпин наада, музейга сылдьыахпын наада инчэ курдук. Вот итинник кэпсээннээх буолла бу баһыылкалар бүтэһигэр олох даҕаны. Онон буоллаҕына ээ уонна Ленский столбы баран кэллибит Аха. Онтукайбын эмиэ ааспыт эфиргэ кэпсээбитим. Ленский столбы баран кэллибит, эмиэ наһаа үчүгэйдик сынньалаҥы кытта үлэни дьүөрэлээн, хаҥа дьону кытта билсэн, көстөн, көрбөтөхпүтүн көрөн, олох Ленский столбы эмиэ биир мечтабын толорон кэлбиппит, сүбэ буолан сылдьыппыт хамаанданан. Вот. Ити үлэ барыта оттон оһоҕотох киһиэхэ оттон оһоҕотох киһи анныгар киһи кыайбат үлэтэ, команда үлэтэ, онно оттон кыргыттарбар, бу партнердарбар, көмөлөһөр кыргыттарга просто ис сүрэхтэриттэн бэйэлэрэ айа-айа көмөлөһөллөр. Наһаа үчүгэй бытта дии. Онон кыргыттарбар өссө төгүл улахан-улахан махталбын тиэрдэбин уонна бу дьон туһугар үлэбит хайаатар даҕаны үтүө түмүктэрдээх буолуоҕар олох күүстээхтик эрэнэбин. Уонна бу курдук холобура олоххо раһынай буолар ээ. Бу курдук холобура бэйэ-бэйэбитин кытта бииргэ тутуһан, сомоҕолоһон, сиэттиспитинэн иннибит диэки баран иһиэххэйин уонна сахабыт дьонугар көмөлөһүөххэйиҥ диэн уонна оттон саха дьонуттан доруобай буоллахтарына үлэ-хамнас да тахсыылаах буолуоҕа барытыттан сиэтиллэн баран иһэр буоллаҕа дии дьиэ кэргэн холобура ийэ доруобай буоллаҕына аҕа доруобай буоллаҕына дьиэ кэргэн олоҕун уйгута эмиэ тупсар буоллаҕа дии инньэ гынан итинник толкуйдаан көрдөххө үлэбит ис хоһооно наһаа туох наһаа дириҥ суолталаах онон бу Сахабыт сирин туһугар үлэлиэтэхпинэ олох туох даҕаны омуна суох буолар ээ. Дьоннор истэннэр дьэ бу чүөчэ олоҕун ону-маны барыта саҥарар иһин дьиэбит курдук саныыр буолуохтаахтар. Оттон үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор биһиги оттон сыалбыт-сорукпут оннук дьоммутугар, сэргэбитигэр, сахабыт дьонугар туһалаатарбыт ханнык диэн дьоннор туһанныннар, олохторун уйгута тубустун диэн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Вот, онон күндү көрөөччүлэрим, бу миигин кытта бииргэ буолбуккутугар өссө төгүл махтанабын, лайк туруорбуттарга махтанабын, комментарийгытыгар эмиэ махтанабын уонна аныскы пятницаҕа туох даҕаны мэһэйдээбэтэҕинэ эмиэ киэһэ аҕыс чааска көрсүөхпүт. Доруобай буолуохха, уйгулаах, быйаҥнаах олохтонуохха.